Mahana 21 nō Fepuare, hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mea peʻapeʻa te ananahi o te pū EPIC Vanille, inaha hoʻi i muri aʻe te ʻohipa tiʻa ʻore o tei pūharahia e te pū hiʻopoʻaraʻa CTC, ʻua anihia e ʻōpani i teie pū. ʻAita reʻa ʻohipa e toe faʻahou nei i muri aʻe te ʻati auahi i tupu i Naponei i Mamaʻo ʻĀivi, tē piʻi nei te mau ʻutuāfare i te tauturu nō te paturaʻa i tō rātou oraraʻa. E i Punaʻauia, 300 tiʻahapa tamariʻi o tei faʻanaho i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa ʻāpī, ʻua tupu te tuʻuraʻa o te ʻōfaʻi tihi nō te fare haʻapiʻiraʻa 2 e 2 e 4 i teie poʻipoʻi nei. E nō te faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa i teie pō, te Dragon Boat, teie tōʻaro hoe vaʻa i Tinitō, o tei riro ei ʻōpani tomoraʻa nō te tāpaʻo i te vaʻa i te heiva tūʻaro nui. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, ei ʻōmuaraʻa rā i tā tātou nei veʻa mai tei faʻaarahia atu i Naponei, ʻua pūhara te piha hiʻopoʻaraʻa i te faufaʻa CTC i tāna tāpura pūʻohuraʻa i niʻa i te pū EPIC Vanille, pū e tiʻaʻau nei i te faʻaʻapu vānira i te fenua nei, e i au te tītorotororaʻa ravehia i reira, rave rahi mau ʻohipa tiʻa ʻore o tei tupu i roto i teie taiete, ʻua anihia i teie mahana e ʻōpani i teie taiete, teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Naya Bennett e ʻo Jean Tinorua. ʻIa ʻōpanihia te pū vānira nō Tahiti, te tītauraʻa teie a te pū hiʻopoʻaraʻa faufaʻa a te hau, te CTC. Rau te tumu i tae ai taua pū i teie faʻaotiraʻa, mai te faito 100 tae atu 200 tane vānira i te matahiti hōʻē, tei tītauhia ʻa 20 matahiti i teie nei, e tae mai teie mahana, ʻaita taua faito i raʻehia. Hau roa atu, piri i te 1 miria farāne tā te hau fenua i faʻataʻa nō te tauturu i taua pū i roto i teie tītauraʻa. Mai te peu i teie mahana, ʻaita te faʻatere hau nō te faʻaʻapu e hinaʻaro ra e ʻōpani i taua pū, e ʻōperehia rā tāna mau tāpura ʻohipa i te tahi atu mau pū. Pourquoi pas, en effet. Pēneiaʻe e hōroʻa te parau o te arataʻiraʻa, te tautururaʻa i te feiā faʻaʻapu vānira i te piha rau maire. Inaha, tē rave nei rātou i teie tuhaʻa ʻohipa nā muri i te tahi atu feiā faʻaʻapu, faʻaʻamu ʻanimara, faʻaʻamu manu meri ānei. Te parau atoʻa o te haʻapiʻipiʻiraʻa, mai te haʻapiʻipiʻiraʻa taʻata faʻaineine vānira. Te tano e hōroʻa e nā te pū haʻapiʻipiʻiraʻa tōroʻa nō te faʻatianianiraʻa i te faʻaʻapu, e tiʻaʻau, ʻaore rā, i te tahi atu pū haʻapiʻipiʻiraʻa e ʻere nā te hau. Tītauhia rā e rave ʻāmui te ʻohipa e te feiā faʻaʻapu vānira. Inaha, tē rave nei rātou i teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa, mai te haʻapiʻipiʻiraʻa taʻata faʻaineine vānira. Préparateur de vanille. Taʻa ʻē noa atu te mau tāpura ʻohipa tei ʻōperehia, e taui atoʻa rā te arataʻiraʻa e te fā o taua pū. Inaha, tē hinaʻaro nei te faʻatere hau o te faʻaʻapu e haʻafaufaʻa i te mau hotu nō te fenua nei. Avoir une envergure de plante à Te fā tūraʻi te faʻaʻapuraʻa i te mau hotu e faufaʻa rahi tō roto. ʻUa riro te vānira te piti o te mau hotu faʻaʻohipahia i roto i te tunuraʻa māʻa e mea moni roa. Tē vai atu ra te mau hotu i roto i te mau faʻahoturaʻa i te faʻaʻapu e faufaʻa rahi tō roto. E terā tā mātou e hinaʻaro ra e tūraʻi, te faʻaineineraʻa, te faʻatianiraʻa, te tāpihoʻoraʻa i teie mau hotu. Terā te ʻohipa tā teie pū e tano e rave. L'établissement se focalise. Taiʻohia 41 rave ʻohipa i te pū vānira nō Tahiti, vetahi tei faʻaoti e vaiiho i tō rātou tiʻaraʻa rave ʻohipa nā roto i te tahi tauturu i te pae o te faufaʻa, vetahi tei riro i te ʻōperehia nā roto i te tahi atu mau piha ʻohiparaʻa a te hau fenua. Terā reʻa rā i te pae Raromataʻi mā, ʻua ʻitehia te parau ʻaita te manaʻo o te feiā faʻaʻapu vānira i tūʻati nei i te hiʻoraʻa te hōʻē pae, mea faufaʻa ʻore teie pū, ʻāreʻa rā i te tahi pae e pū o tei turu pāpū nei i te ʻimiraʻa faufaʻa, teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Jessica Doucet. I te pūhararaʻa iho ā teie faʻaotiraʻa i tāpiri i te pū EPIC Vānira a te fenua nei, ʻaita te feiā tanu vānira i faʻaea muhu noa. I te hōʻē pae e mea faufaʻa ʻore teie pū, nō vetahi rā e tupu iho ā te manaʻonaʻo. ʻAita e hinaʻaro ra ʻia ʻore te reira pū, ā? Nō te mea e hinaʻaro na mātou, e haere mātou i reira e ani te ʻohipa. Te mea tē manaʻo ra rātou terā e ʻōpani teie piha EPIC Vanille, tē ʻite ra rātou hōʻē faufaʻa ʻore rā tā rātou mau ʻohipa rave ra. E nō ʻoe, tō ʻoe hiʻoraʻa? Tōʻu hiʻoraʻa, e tāʻu vānira, tāʻu faʻaʻapu vānira, nāʻu iho roa te ʻohipa. ʻEʻere nā rātou haere mai raro. Mea manaʻo anaʻe vau, e fifi taʻata, tano ʻore tā rātou faʻanahoraʻa, rātou iho paʻi ïa. Tē peʻapeʻa nei te feiā faʻaʻapu vānira, ʻia ʻore teie pū, ʻore atoʻa ïa te ʻāpeʻeraʻa a te mau rave ʻohipa, e aha atu ra ïa te faʻanahoraʻa nō te mau tauturu i faʻataʻahia, nā reira te mau hiʻopoʻaraʻa. Depuis qu'il y avait les vols de vanille. ʻŌmuaraʻa mai te ʻohipa ʻeiā, ʻua faʻahepohia te tahi tāreta tiʻaraʻa taʻata faʻaʻapu nō te hoʻoraʻa i te vānira, e ʻua faʻarahi-atoʻa-hia te mau hiʻopoʻaraʻa. Et plus de contrôle aussi. Haere noa mai ïa rātou e hiʻo noa e aha te huru tā vānira, mea tupu maitaʻi ānei. Manaʻo peʻapeʻa roa ïa te reira, nāhea paʻi ia mātou te feiā faʻaʻapu, haere ia mātou e ani iā vai, te tauturu, nō te ʻohipa vānira. Te reira nō te vāhi tāʻu i te vāhi faʻahiahia, terā haere nā Malte, taʻa mea, nā roto e haʻamau hōʻē faʻaʻapu vānira, e tītauhia e haere te EPIC Vanille. E tae te taime, nā hea parau na, nō te faitoraʻa, e tītauhia haerehia rātou. Te reira nō te taime tāʻu i ʻite ia rātou. E mai te peu ē, e haʻamanahia teie faʻaotiraʻa, tē tiʻaturi nei te feiā faʻaʻapu e monohia mai te pū a te EPIC Vanille, ʻia tāmau noa teie ʻimiraʻa faufaʻa tei topatopa i te mau matahiti i rāterehia mai. Terā ïa mai te pae Raro Mataʻi, māuruuru mai nā tātou i Tahiti nei, ʻia maʻiri i te hora 10 i te pō i nā pō nei, hōʻē ʻati auahi tei tupu i Mamaʻo Aivi, e piti fare tei nina-roa-hia i te auahi, ʻua tāpapa atu te feiā tūpohe auahi nō Papeʻete i teie aroā nō Mamaʻo, ʻaita i ʻitehia te tumu o teie ʻati auahi, teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Juliano Tautu e ʻo Thomas Chabrol. Teie noa te mau ʻohipa riʻi tei toe mai i teie poʻipoʻi, te taʻatoʻaraʻa o te mau tauihaʻa, ʻua ura i te auahi. Maʻiri i te hora 10 i nā pō nei, tē faʻaararaʻahia te ʻāua faʻehau tūpohe auahi nō Papeʻete, ʻati auahi tō Mamaʻo Aivi, piti fare teie e ura ra. 14 faʻehau tūpohe auahi tei tono rūhia nō te tūpohe e ʻimi atoʻa i te rāveʻa, ʻeiaha teie auahi ʻia parare i niʻa i te tahi atu mau fare. Terā rā, e ʻere i te mea ʻōhie nō te mau faʻehau tūpohe auahi, nō te oaoa te purōmu i roto i teie tuhaʻa. ʻUa ʻite hoʻi mātou terā auahi, mea te aroā, mea oaoa. E, ʻaita, nā roto te mau ʻaravihi, te mau feiā tūpohe auahi, e nehenehe parau e, ʻua mau terā ʻati auahi, ʻua tāpeʻahia mātou, mau maitaʻi, ʻaita mātou vaiiho e ʻūʻana atu nā vaiiho mai. E raro mai, taʻa hoʻi ia tātou terā entrepôt hora tahiʻa, terā tō tā mātou i pāruru. E, ʻaita, ʻua nehenehe parau e, ā nā pō ra, ʻua rave maitaʻi tā mātou mau feiā, tā tātou ʻohipa. Maʻiri i te hora 11 i nā pō nei, ʻua pohe te auahi, maha taʻata ʻo tei faʻatiʻahia, e ʻaita hōʻē taʻata i pēpē. Te pāpū, ʻua noaʻa atoʻa i te mau faʻehau tūpohe auahi e pāruru i te fare haʻaputuraʻa tauihaʻa, i raro noa mai i te vāhi tei reira te ʻati auahi. Tei roto teie ʻohipa i te rima o te mau mūtoʻi tītorotoro, nō te haʻapāpū te tumu nō teie ʻati auahi. Terā, ʻāfaru roa na tātou i te tiripuna nō Papeʻete, ʻua tāmau te haʻavāraʻa o te taʻata tei māfera i te hōʻē vahine rātere Marite i Terava, ʻua topa mai te utuʻa i teie pae avatea nei, ʻua faʻaoti te haʻavā e faʻautuʻa e 8 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa nō teie taureʻareʻa, e piti rā i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, te vāhi pāpū i au te mau pāruru e ʻere i te hōʻē haʻavāraʻa ʻōhie, inaha hoʻi, ʻua iti te mau parau haʻapāpūraʻa i niʻa i teie taʻata ʻo tei rave i teie peu ʻino nō teie rā vahine Marite, noa atu ʻua iti te utuʻa i topa i niʻa i teie taureʻareʻa ʻia faʻaauhia te ture i te fenua Marite, ʻua māuruuru rā ʻoia i te tiripuna i te faʻaʻohiparaʻa i tōna mana nō te faʻautuʻa i teie taʻata, e te taʻatoʻaraʻa o teie mau parau faufaʻa i niʻa i tā tātou nei tahua natirara a TNTV News, Thomas Pifa. Hoʻi roa mai na tātou i niʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i Punaʻauia, ʻua tuʻuhia te ʻōfaʻi i te hī mātāmua nō te paturaʻa o te fare haʻapiʻiraʻa rua e rua e maha, ʻoia hoʻi 2 plus 2 égale 4 i reo farāni. ʻUa ʻāmui atu te mau tiʻa hui mana o te fenua nei, nā reira atoʻa te mau piha nō teie haʻapiʻiraʻa, te mau piahi, e 300 e tamariʻi tuatahi tāpaʻohia nō te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa, e fare haʻapiʻiraʻa ʻitehia nō tāna mau faʻanahoraʻa pārururaʻa i te ʻaru, te tei, e te reva, Tauhiti Tauniua Musa i niʻa i te mau hōhoʻa a Mere Teato. Teie ʻōfaʻi i te hī mātāmua i tuʻuhia nei, nō te haʻapāpūraʻa ia e tē haʻamatahia ra te mau paturaʻa ʻāpī nō te fare haʻapiʻiraʻa tahito roa aʻe nō Punaʻauia. Tuhaʻa ʻohipa haʻapaʻohia mai e tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te mau tamariʻi, e te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa. Mai te peu te hōʻē mahana e ʻite mai rātou i teie nei pōrehu, e tāpaʻo ia, e parauraʻa teie, e poroʻi ra ia rātou ē, ʻeiaha e mōrohi tā tātou nei mau reo, e ʻia feruri noa rātou ē, ʻia haʻamanaʻo rātou, te fenua tō rātou, te fenua māʻohi. Teie mahana, ʻoaʻoa rahi tō mātou i te haʻamauraʻa i te ʻōfaʻi nā tātou. Nō te mea ʻua haʻamata aʻena te vāvāhiraʻa i terā fare haʻapiʻiraʻa tahito, e tau ʻāvaʻe te maoro, nō te mea tē vai ra paʻi teie tirotiro amiante mai tā tātou i parauhia, e tītauhia ā e rave maitaʻi i te ʻohipa, ʻua tae riʻi i te reira tuhaʻa. Te toruraʻa teie o te taime ʻa faʻaʻāpīhia ai teie fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, ʻa varihia i te matahiti 1887 ra. I roto i te hōhoʻa ʻāpī, 12 piha haʻapiʻiraʻa, hōʻē piha taiʻoraʻa puta, e maha tāmarū, fare haʻapiʻiraʻa, e faʻatura nei te parau nō te pārururaʻa i te āru tei māreva. E rave tātou i te pape ua nō te pīpī i te mau tiare ānei, ʻaore rā nō te mau fare haumiti riʻi ānei. E tē vai ra te parau nō te ito mahana, te faʻaʻohipahia nō te mea te tau i te tātou mea moni roa te uira, i mihi a te rāveʻa, i faʻaiti i tā tātou mau haʻamāuʻaraʻa i te pae nō te uira. E nā reira atoʻa nō te haʻapūʻoiʻoiraʻa i tā tātou mau tamariʻi, i mihi a te rāveʻa, paturaʻa, i te paturaʻa o teie fare haʻapiʻiraʻa, e ō mai te mataʻi nā roto i te mau piha, e haʻahaumārū i te mau piha. Te ʻōpuaraʻa atoʻa, ʻiriti teie fare haʻapiʻiraʻa i te mau tāʻatiraʻa. ʻIa au te mau tohuraʻa, e hope te mau paturaʻa i te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa nō te matahiti 2026. Terā faʻaea noa tātou i Punaʻauia, te tahi atoʻa parau nā tātou, ʻōpanihia te ʻōhupuraʻa miti Taʻapuna mai inanahi nei, te tumu ʻua fati te faʻatororaʻa ʻāuri nō te pape viʻiviʻi i tiʻaʻauhia nei e te taiete Vaitama. I mua i teie fifi ʻua faʻaoti te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Punaʻauia e ʻōpani te hōpuraʻa miti, mai te hōtēra Te Moana tae atu i te ʻāua nō Vaipoʻopoʻo, mai te pae tahatai i tua, ʻua haʻamata te taiete i tāna mau tātaʻiraʻa. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o te tāvana Simplice Louisson, uiuihia i teie poʻipoʻi nei e tō mātou hoa papaʻi veʻa Mere Teato. Nō te pāruru ʻeiaha te parau nō te ea o te taʻata ʻia fifi, i faʻaoti roa i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Punaʻauia e ʻōpani ʻeiaha hōʻē taʻata e hopu faʻahou i te miti, mai te ʻōtiʻa nō te hōtēra Te Moana, e tae atu i te ʻāua nō Vaipoʻopoʻo. E haʻapāpūhia mai ra rā, i roto i te ārea e piti mahana, e oti rātou i tātaʻi teie mau fifi, e nehenehe atu ai tātou e ʻiriti i te vāhi nō te hopuraʻa, e oti mai te vāhi numeraraʻa, ʻeiaha paʻi ia te viʻiviʻi ʻia vai faʻahou. Tei pāpū, tītauhia e haʻavitiviti te tātaʻi i teie fifi, inaha i roto noa tau ʻāvaʻe e faʻatupuhia te tātaʻuraʻa hōrue WQS i Taʻapuna. E mea manaʻonaʻo mau nō te mea i roto i teie mau ʻāvaʻe i muri nei, tē vai ra te tahi ʻōpuaraʻa e faʻatupu i te tahi tātaʻuraʻa rahi, WQS nō te ʻohipa hōrue, i ʻō nei i te ʻāvaʻe mē, ʻo tāʻu ia e manaʻonaʻo ra, ʻo tā mātou e tuatāpapa maitaʻi i teie mau pū e tiʻaʻau nei teie ʻāuri pape, tā tātou pū tāmaʻaroraʻa pape. ʻIa ʻore te fifi, ʻia ʻore paʻi te reira i faʻatupu i te tāfifiraʻa i roto i te ʻōpuaraʻa. E tiʻaturi rā vau e tāpae tātou i niʻa i teie faito. E faʻaʻāpīhia teie ʻāuri pape viʻiviʻi e te hau fenua, te moni tauturu e amohia e ana, piri ia i te 2 miria farāne, te tiʻaturiraʻa e matara teie fifi i teie iho ā hopeʻa hepetoma nei. E pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa reo Tahiti, tei roto noa tātou i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa teina, e te tahi o te mau ʻōpuaraʻa te tāʻatiraʻa Sinitong, te faʻanahonahoraʻa ia i te menema Tamahana i ʻĀrue, menema fatuhia nei te tāʻatiraʻa e ʻo tāna e ʻōpua nei e pāruru, ʻeiaha noa rā, mai tāmata iho ra e ʻo Laure Philibert e haʻapāpū mai ia tātou. Tei ʻōhie 8000 taʻata tanuhia i Tamahana nei, mai te matahiti 1881. I raro atu nei te fenua o te ʻĀrue Pua, pūpūhia te ariʻi Hīnoi a Pōmare. E i niʻa atu e fenua hoʻohia e te tāʻatiraʻa, i te ʻōpū fētiʻi ra i te matahiti 1960. E ʻere rā i te menema mātāmua nā teie nūnaʻa. Terā Tīmaʻuno, te tahi terā, tā te piti, nā te usine Morinda, e pae 10 paha taʻata e te menema, e te toru nā te Tamahana, te ʻĀrue Pua. Matahiti 2011, 121 tanuraʻa maʻi, e 64 taʻata tei patuhia. E ʻa tau matahiti teie nei, ʻaita reʻa vāhi nō te tanuraʻa i te maʻi. Te ʻōpuaraʻa Sinitong e faʻatiʻa 100 tanuraʻa i teie matahiti. ʻAita e vāhi e toe mai i niʻa i terā menema, Nō reira mātou ʻōpua e faʻarahi te menema, faʻaʻofa hoʻi ia, nei tāʻu parau te aʻo e te fenua, mea ʻere paʻi mea pāpū. I fōti te rotoro te fenua, hiʻo nā mua e nehenehe ānei e hāmani, e fea e nehenehe e hāmani. 100, terā parauhia mai ra. Te parauraʻa, te parauraʻa 100. E tāpae ānei, e ravaʻi ānei te fenua. E ʻere teie te menema nā te hau, te auraʻa te haʻamāuʻaraʻa, nā te tāʻatiraʻa e amo. Pauroa te ʻāvaʻe e tāpū te ʻaihere, e tāmā te fenua, e ʻaufau hōʻē taʻata e haʻapaʻo tēnā mea menema, e ʻaita e tauturu tā mātou. Hōʻē vāhi tāninaraʻa i te tino taʻata, te tuʻuraʻa i te menema, e faufaʻa pāruru nā roto i te tuaʻāʻai, ʻia ʻāpī ʻō nei, e feruri ia hōʻē fenua ʻāpī, Mataia Papeari, ʻaita rā e faʻaotiraʻa, Tasini Tong. Terā nō te faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa tāpeʻa atoʻa mai tātou te parau nō te tūʻaro tinitō, te Dragon Boat, inaha hoʻi e tūʻaro tei riro i te faʻatianiani i te vaʻa i te ao nei, nō te ʻāmuitahiraʻa Dragon Boat, te tūtava noa ra e ani i te tauturu a te hau fenua, nō te faʻatupu i te tahi mau tataʻuraʻa Dragon Boat i te fenua nei, Tauhiti Tauniua Musan te mau tātararaʻa. Tataʻuraʻa nō ʻEuropa i te heiva tūʻaro nui nō Ronetona, tō te pupu māʻiti nō Tahiti faʻaʻiteraʻa i tō tātou pūai i roto i te ʻohipa hoe. ʻIa hoʻi mau ʻaito atoʻa ia mai iā Karine Maoni, iā Steve Teiso Taʻata, e te tahi mau ʻaito atoʻa e manu te aʻo Wenma. Pauroa ʻua rē, ʻua rē, ʻua rē mai tātou. E ʻua hiti mahuta roa mai rātou, nō te parau, nā hea roa mai paʻi te mau faʻafea, ʻa tahi rā mātou e ʻite iā rātou. E ʻua parau mai mātou, nā roto mai mātou i te ʻohipa vaʻa. Philippe Bernardino, Gordon Barf, Vetea Sanford, Ramona Piritua, Mako, e ʻo Tauhiti Nena, te mau tino arataʻi pupu i terā matahiti 2012 ra. ʻUa hau te mau mirioni taʻata e hoe nei te mau poti parauhia e Dragon Boat. Nō reira, i roto atoʻa i te tūʻaro, ʻua hau te 120 mau fenua, mai iā Rūtia, mai iā fenua Heremania, fenua Korea roa, Japan. Tae mai teie mahana, taʻa ʻē noa atu te mau faʻaʻiteʻiteraʻa o teie tūʻaro i te ʻōroʻa o te Tsung a te nūnaʻa Taina. ʻAita te tataʻuraʻa Dragon Boat i ō tātou. Te tumu, ʻaita te ʻāmuitahiraʻa e fānaʻo nei mau tauturu nō roto mai i te hau fenua. Terā rā, tē vai ra te mau mauihaʻa, e maha poti fāito 12 e 22 pārahiraʻa, e te mau hoe, tē fatuhia ra e te ʻāmuitahiraʻa nō Pōrīnetia, maoti te tauturu a te hōʻē ʻona ʻAutararia. 100 feiā hoe Dragon Boat, e ono pupu tē rave nei i te tūʻaro a te nūnaʻa Taina i Pōrīnetia nei. E noa atu, ʻaita hōʻē toata tā te hau fenua i hōroʻa i roto i te mau matahiti atoʻa. Tē tere noa ra te ʻohipa, ʻaita e riri. Tā mātou rā e hinaʻaro, nō te tururaʻa i te hau fenua, e nō te tururaʻa ia i te ʻāmuitahiraʻa nō te vaʻa. Nō te mea mai te peu hinaʻaro tātou haere i te heiva tūʻaro nō te ao nei parauhia Jeux Olympiques. Tē manaʻo nei mātou, terā atoʻa te tahi rāveʻa, nō te faʻaʻōhieraʻa ia, faʻatuturaʻa i te parau o te vaʻa i roto i te ao tāʻatoʻa. Te tiʻaturiraʻa, ʻia tāhōʻē te ʻāmuitahiraʻa hoe vaʻa i te ʻāmuitahiraʻa Dragon Boat, ʻia ʻatutu te pūai o Pōrīnetia i roto i te tūʻaro Dragon Boat i te ao nei, e ʻia tupu te mau tataʻuraʻa rahi i te fenua nei nō te huti te mau māʻona i roto i te vaʻa. Terā hoʻi māna te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou. ʻIa maitaʻi te tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.